Danki pa a keda den nos sintonia i nos ta pasa mesora ku nos informenan di Kòrsou. Desishon a kai awe mainta den Rijksministerraad ku por lo pronto e islanan lo no haña sosten finansiero. Prome Minister Gilmar Pisas ta amplia riba esaki. Bon, lokual mi por bisa bo ta ku entre tantu a bira konosí lokual ku a pasa den RMR, pero prome mi bai nan mi tin ku bisa bo kiko a pasa. Lokual ku a pasa ta ku dado momento nos a hasi petishon Konforme artíkulo 25 di Rijkswet Financieel Toezicht, pa nos por desviá, pa nos por tin un défisit riba presupuesto. Manera ta konosí, dado momento e presupuesto ku nos a entregá ta tin un défisit basta sustansial riba dje. Esaki a baha basta, te e ta mas o ménos awor aki pa mi no bisa bo e fout mas o ménos 175 mion. Bo tin ku haña e pèrmit konforme e lei. Dor di gobièrnu di Reino pa bo por desviá, asina ei gobernador a firma esaki ke nos a hasi petishon konforme, anto huntu kuné nan a mara sierto kondishonnan na e esaki. E kondishonnan dado momento ora ku nos a wak tur nos a kumpli ku nan, manera por ehèmpel bo tin atendé ku e uitvoeringsagenda, bo tin atendé sigui kana e trayekto di koho, bo tin kana diferente punto mas di kual nos a kumpli kuné. Pero hunto kuné nan a disidí tambe na mara e lokual ku nos ta tratando ku ta e nota van wijziging tambe na e desishon ei. Anto esei nos a haña hopi unfair, nan a skibi hopi punto mas, hopi pisá ku nos ta haña ku no tin mester di ta den dje. Enton nos a manda bisa nan ku no, nos no ta bai akuerdo ku esaki, so esaki ta apart. Mesun kos a resultá ku Aruba i Sint Maarten. Anto dado momento a sosodé ku nan lo no ta di akuerdo ku e direkshon ku nos a kana aki ku nos a bisa no. Laga nos kabe yega na un akuerdo polítiko pa loke ta trata e nota van wijziging. Anto dado momento esaki aparentemente nan lo no a gusta kontesta, anto nan a disidí hou an e punto aki. Enton esei ta lokual ku a susedé. Tambe Pisas ta duna un splikashon di kiko ta bai pasa aworakí. Lokual ku ta bai pasa aworakí ta ku nos ta den e situashon kaminda ku nos presupuesto, ku kaminda nos mester a haña e aprobashon pa por firma esaki pa e pa nos por kuminsá hasi uso di lokual ku nos a aprobá, esei ta wòrdu pará. Pero lokual mi por bisa bo ta konforme segun e leinan vigente ku nos tin ta ku nos por hasi uso di esun promé te ku tres luna. Anto esei nos ta bai sinta ku e probablemente gabinete nobo i kanalisá e puntonan aki pa dia 17 di januari aproba esaki pa e por sigui kana. Ke men e e aanhouding aki di e trayecto aki no ta bay stroba nos, nos ta sigui funciona normal, pero simplemente nos a dicidi di mustra si cu no obstante cu nos ta cumpliendo cu tur palabracion y hasta nos a haña elogio di e ambtenaarnan sigur di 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 gobierno Hulandes cu nos ta trahando hopi bon di esaki anto hoy nos ta tuma nota di locual cu nan a manda cu lo ta tin cu wordo aproba. Den Rijksministerraad tabata completamente otro dialogio bo ta haña. Anto asina ei bo no ta deal cu hende, bo no ta pone e condicionnan ei, anto nos a laga nan di comprende cu esaki no ta e manera, anto terecht. Aso nan por a bisa tambe cu nan ta bay contra, pero no no ta tin argumento pa bay contra, anto nan a dicidi di wanta esaki pa nos sigui bay atende cu e acuerdo politico riba e nota van wijziging. Ke men, nos a sigui funciona, pero locual mi por bisa ta si, mi ta kere e gobierno nobo aki, mi no a tuma nota, mi no a lesa e regeerakkoord di nan ainda, no a comprende den dje si tin cu nan ke tin, nan ke minimalisa e deficit democratico, anto esaki ta un di e maneranan. Ke men, ban sinta na mesa, discuti, dialoga sanamente pa nos por yega na solucion. Anto esey mi ta kere pa Kòrsou e ta e ta sali mas conveniente pasobra nos lo por logra hopi mas tantu ku nos a bin ta logra sigur den e trayektonan patras. Mas aleu Pisas ta indiká ku esakinan lo no stroba funshonamentu di nan gabinete. Nan ta bai nan ta bai stroba esaki sigur pasobra manera mi a bisa nos por hasi uso di e presupuesto normal ku di e aña promé bo por us'é te ku tres luna anto esei nos ta bai hasi uso di dje anto e no ta bai stanka e movimentu sigur di nos ekonomia anto ta bon pa mi menshoná tambe ku nos no ta tin mester di fondo di likides nos no ta bai tin mester di esaki den e promé kuartal no obstante nos ta den un pandemia nos no ta bai tin mester esaki den e di dos kuartal nos probablemente ta bai mester di esaki. Den di tres kuartal dikon ta bon tambe. tambe pa e televidentenan sa, semper den meimei aña bo entradanan ta baha. Anto esei tambe pone ku bo tin un deficit. Nos tine mas o menos, nos ta kalkul'é na mas o menos na kuatershen piku miyon, kuatershen ochenta segun mi. Anto nan ta bisa bo di maki bai usa mas o menos mitar di dje ku ta 240 miyon. Esei nos ta bai diskutí ainda riba dje, pero a lo menos nos tin e seis lunanan ku nos por ta trankil, anto nos ta sigui traha riba ekonomia di Kòrsou, anto nos ta hasi esaki pasobra nos ta sali for di tur e problemanan den un trankilidat. Inofisialmente a ser anunsiá ku lo warda riba Eduard Braam, aktualmente parlamentario pa MFK su veredikto pa sera e puesto vakante di minister di Hustisia. Ta iresponsabel warda asina tantu den bista di Luigi Faneyte, analista polítiko. Sigur ku si, mirando ku awor nos tin 8 luna sin un minister di hustisia, e gobièrnu ku awor ta 14 di yüni, ya. Awe ta 4 di desèmber, awor nos bisa 6 luna, pero en todo kaso, sigur si bo for di elekshon, nos ta mas ku 8 luna verder. Bo bai te ku yanüari, bo tin awor ei 7 luna sin un minister di hustisia, bo ta kuminsá puntra bo mes ken ta responsabel. Mi ta komprondé ku tin afspraak pa reservá kartera ei pa e persona en kuestion, pero mirando e kantidat di problemanan ku nos tin den kadena hudisial, sigur si bo mira bomboshi den servisio di imigrashon na Hato, tambe tin malkontento na brandweer i nos sa tambe ku kuerpo polisial ainda no ta optimal, práktikamente den kadena hudisial ku ta asuntunan ku ta rekerí atenshon agudo, mesora i profundo, pues no simplemente kambionan kosmétiko, pero kambionan struktural, den fondo, na base, bo ta puntra bo mes ku en berdat responsabel pa mantené e kartera ei tantu tempu largu asina pa un hende simplemente a base di palabrashon ku tin. Ami lo bisa, bo por sikiera buska un kandidato temporal pa yena e posishon ei, anto di mes ora yega e momento ku e kandidato real e un ku na promé instansia esun ku mester ku e kartera òf tene den man, ku e momento ku esei ta posibel, anto ora ei bo ta lag'é tuma kartera, pero no pa bo laga kartera 7 luna bashí. Paso promé minister mes no por handle e kartera ei, kere su kartera sigur en kombinashon ku esun di hustisia mi ta mira ta handle, no sa tambe ku e no ta den posishon pa handle e, tin kebrante di salú kisas tambe dor di stress, kansansio, pues ta muchu peso riba un persona i esei ta e resultado ku nos ta wak tambe awor aki. Pues mi ta tòg ta iresponsabel. Nos ta na tempu ainda pa salba loke nan ta bayendo robes? Faneyte ta kontestá e pregunta aki. Wak, tin dos kos. Bo sinseridat pa ku pueblo, anto situashon agudo den kua pais ta. E situashon agudo den kua pais ta tin mester i ta rekerí di kambio agudo tambe mesora. Pues na e momento aki struktural i profundo. I esei gobièrnu aki tin den 6 luna demostrá ku nan a hasi òf nan ta kapas òf di estado pa hasi esei. Pues no, pa loke ta trata na komunikashon na pueblo e transparensia, ku aviso ku nan mes a propaganda durante elekshon, ku nan sí lo ta transparente na pueblo, ku nan sí lo no ta manera otronan, esei tambe ta bashí, pasobra si bo ta sinsero ku pueblo, lo bo bin ratu kaba dilanti bisa pueblo: "Bo sa kiko, mi a balotá e situashon aki, mi no ta kere mi ta den estado pa manehá e pais den e situashon aktual, pues mi kos ku mi por hasi ta kisas sea usando duna mi un aña mas pa mi por demostrá mi mes, òf mi ta saka mi konklushon for di awor aki, anto mi ta laga lugá habrí pa otronan ku sí kisas ta den estado pa manehá pais den e situashon aktual manera ta." Paso e ta simpel, mirando ku nada no a kambia pa loke ta trata sigur e maneho di pais den kuadro di palabrashon ku Hulanda promé despues di elekshon. Manera m'a bin ta bisa, no lo no skapa for di esei, pues elekshon tabata mas bien kita te tu. pa poner mihó den mesun kuadro ei di palabrashonnan ku Hulanda i bo ta mira un diferensia di promé ku elekshon i despues di elekshon kon e kontenido di e maneho ei den kuadro di e palabrashonnan ku Hulanda ta kanando. Tur hende mester ta sinsero ku nan mes, promé ku elekshon e ta kana tòg un tiki mas mihó ku awor aki, pero mi ta kere kisas ta bon pa despues ku e gobièrnu aktual a kaba di haña tempu pa prueba na su mes i kisas na pueblo si ta apto i kapas pa hasi trabou, anto esei no resultá, kisas ora ei ta bon ku hopi saka su konklushon, anto ei laga e mesunnan ku tabata ta ei bèk den mesun kuadro ei ku tabata hasi e trabou, kisas un tiki mas mihó, laga nan riba bèk pa kaba ku e trabou. Parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo Elvin Gerard a manda un karta pa Prome Minister Pisas ku tópiko Solushon pa trahadornan di Refineria Isla. E parlamentario ku ke sa kon a para ku e di kuater i di sinku tranche ta amplia. Esei ta bèrdat, manera bo sa ku fe di refineria sera nan e trahadornan a wòrdu pagá unu, dos, Tres tranche, e di kuater i sinku no a wòrdu pagá. Enton nan a bini Wilhelmina Plein aki un par di luna pasá serka mi primer minister i algun minister mas ku tabata presente na Wilhelmina Plein aki nan. Anto a primintí nan ku lo paga e tranchenan promé ku desèmber, lo bèsto posibel. Pero mi no sa ku tin sierto situashon ku a sosodé ku nan no por a yega na e sèn pa paga, pero hurídikamente nan ta bezi ku hurista pa wak tòg kon ta pa hasi pago. Anto komo frakshon di Partido Nashonal nos ta sali pa vosiferá pa bisa pa wak tòg pa banko òf e e bankarionan no bai atendé pa bende e na su kas na Vindishi ni otro debenan ku nan tin ku paga pa wan hold nan rato te yanüari. Mirando ku falta dos siman pa aña kaba ku yanüari ta bai 30 nos ta disidí di bati bèl pa wak tòg kon leu e pago ta pa evitá pa tin un debakle yanüari Ora ku aña abi kende ki no haña pago anto ku banko lo bai over na bende nan kas i nan propiedat. Anto ta bes nos ta opta pa manda e karta pa wak tòg ku bo paga nan sikiera e dos tranche ku ta kuater ku sinku òf sikiera un di nan ku ta tranche kuater, e tranche kuater na modo ku nan por kuminsá sikiera paga mitat di nan debe ku nan tin abrí. Señor Gerard ta duna tambe un bista di desaroyonan rondó di refineria. Anteayer tendiendo fe boca di Primer Minister mes den un entrevista, el a bisa cu tin 32 operador cu ta interesa. Bon, awor aki ta e schoonlijst tin pa wak cua por bisa unda nan por haña producto y e cen nan por por spica cu nan por lek lek vast e cen y e producto e crudo cu tin cu drenta anto pa wak cu cuanto ta sigui bay guera. Mi ta kere ta den bon direccion, ojalá pa januari, februari nos tene afgerond Por ku promé kuartal dje aña 2022 nos tin un operador pa e referia isla. Mi ta kere tòg, nos ku dialogá ainda pasobra mi ta kere ya nan ta pensa na nan manera pero mirando e komishon ta bezig kuné, komishon ku ta bezig pa gobièrnu aki na Kòrsou formá pa tantu MFK i Partido Nashonal mi ta kere ku lo tin un solushon tur p'esei. Mi tin konfiansa i fe ku nos lo yega na algu. Mi ta kere ta den. Nos nos a kostumá ku e manera ora e sali papia, despues e kabeta baha friu friu pa yuda e komunidat di Kòrsou tòg. A sali awe den medio di komunikashon ku minister di Finansa Javier Silvania no ke pa su remplasante ku ta minister Charles Cooper, minister di Tráfiko i Planifikashon Urbano remplas'é durante su ousensia. Ambos minister ta di MFK i prome minister i alabes lider politiko di MFK ta splika ku un bes mas ta bòltu palabra, saka tur kos for di konteksto kaminda no ta na nodi. Wak, mi ta kere hopi bia tin e mal interpretashon na momento ku algu sali ku ta interno. Anto ora e sali ku ta interno, anto e bien for e ta krea un persepshon kompletamente robes. Praktikamente lokual ku e ta bisando ta, nan mi kuminsá klarifiká e ku señor Cooper sigur, den e kaso aki komo minister di finansia, a i a sinta i interkambiá loke ta trata sigur e e tareanan ku e tabata hasiendo, e trayektonan ku e tabata kana komo minister di finansa, el a pasa esakinan over, anto paden mester tin un mekanismo di kòntròl. Lokual ku ta sosodiendo ta ku tur rèspèt atrabes di tempu Ministerio di Finansas a bin ta hañ'é ku defisitnan un tras di otro, anto esaki ta bini debí ku e departamentonan hopi bia ta bai verplichtingen aan ku ta pa dado momento e minister konsiní. Hopi bia e minister no ta na altura di esakinan, anto esakinan tabata pasa finansa, anto finansa ta aprob'é, ta sigui kana, anto ku despues e minister ta hañ'é ku un problema den su ministerio ku e ta ku e tin sierto tekortonan ku e no por hustifiká. Anto pa evitá esaki minister. Di Finansa den e kaso aki a krea algu nobo, e algu nobo ei ta e ta krea un di terser pòst di kòntròl, mi yama esei. Anto e terser pòst di kòntròl ta su kabinet medewerkernan, den e kaso aki ta señor Jackson, anto ku e stukkennan no por sali si señor Jackson Wak nan prome ku pone nan pa e minister di Finansa, den e kaso aki señor Cooper firma. Ta esei ta bisando praktikamente pero ya. Manera ta bisa pa dal kachó nos a falta palu, anto esei a krea un persepshon kompletamente robes. Nada bo hende por hasi, simplemente ta esei ta bisando anto pa nos internamente esaki no ta niun klase di problema pasobra ta tin e dialogonan aki pero ya. Arte di palabra, den e arte di palabra aki nan a kambia esakinan y hasi nan e parti negativo di tur e kos. Ke mendo esei el a bisa praktikamente y no ta nada straño a sosode, ta simplemente el a pone su richtlijnennan, anto si eventual aso ta sosode tambe ku ta debí ku ta su ministerio di sierto trayectonan ku ta kana ku ta kompliká ku señor Cooper por ta no ta altura di dje, anto el a bisa tambe e ta disponibel den e kuatro ei pa e duna splikashon riba esaki. Ke mendo pa nos no ta un klase problema, anto nos a konsiderá e kapitulo aki sera. I televidentenan asina ki nos a presentá pa bo e promé parti di notisianan di Kòrsou, nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos ta bèk nos ta sigui ku mas notisia di Kòrsou.